lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Nyngkong chap deiwa e ka jingsngewnguh ya u Blai wa da ri sumar u ya i kam ka Seiñ Jaintia Revolutionary Council, JRC, Central Body, da yoh i wan ha kani ka jingchah thngan yong uwi na u samla rangbah hapoh ka Ri Lum Jaintia ka yong i, i tæ toh i Bah Marchar Biam, u man leh u President yong ka JCOMSWA. Tæ neiliang yong i ka seiñ katno dap i ka jingsñiawkhia u khraw hawa yoh i ya kani ka jingchah thngan. Wa katu da poi ko cha ka phra sngi ha kani ka jingchah thngan, wa ka sorkar ym em u ap ko ya i jingdawa yong u kam u samla lane yong kani ka seiñ neibynta wow wai ya u mooyong u em hapoh kani ka Ri Lum Jaintia hi waroh kawi. Tæ nga kam u president yong ka JRC, nga e kani ka message kawa e mynsiem o yong ni u ya i Bah Marchar, wa dang ya chaphrang kam u dap chynrang neibynta i khon Ri Lum Jaintia, khnang wa ka jingyahluti ka yong phi wa dang chibun i khon khynroo ki u dang yeiñ dap chynrang neibynta u yakhun ya ka yap ka im yong ka jaitbru yong i hapoh ka Ri Lum Jaintia hi waroh kawi. Nei daw wa katu wa ka sorkar ka jingdawa wym wai ki ya uni u mooyong, hawa chna ba iwa bun u mooyong u wa lai ha ki surok neibynta em chalyndet ka sorkar, neibynta wa yoh lehse wa ka dei ka jinglai yong ki em ki u yatoh hino hino bynta. Wa kat ya i ki khian ki rit ki rian wan, wa hun bait ki u yap thngan, bad hun bait ki u pait du i khmat donhi neibynta ki khian ki doi kiwa im hapoh kani ka Ri Lum Jaintia. Yoh i la du u khang yow mooyong hapoh ka Ri Lum Jaintia, katno ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam. Naduh ki man bei, ki man pa, ki khon khynroo, dap ki jingkordit wa kamno u leh yow yoh khih, yow yoh khan. Hynrei wa ka jingchah thngan yong u i Bah Marchar man ko u em nongrim haduh kattæ kattæ wa ka sorkar ko hap u ap neibynta ini jingdawa, khnang u pynsñiaw ya kani ka jingdawa, khnang wa yow wai noh chisyndon ya uni u mooyong wa em hapoh ka Ri Lum Jaintia, khnang wa naduh ki khian haduh ki heh yow man salonsar ka jingyakhih lang neibynta ka yap ka im, neibynta ka jingyoh nong bad ka jingyoh myntoi ki nongchong chnong yong i hapoh ka Ri Lum Jaintia. Tæ nga dap o ka ding, da ka jingyoh phylla hawa i Bah Marchar i dang chah thngan, bad hynrei nga yoh o wa ki kari kit mooyong kiwa dang lai ha lynter u surok. Kani pait ko i nga kam u president yong ka JRC wa dap da ka jingsñiawkhia. Bad neiliang yong i dep chong ya ka CEC wow pyrkhat neibynta lada ka sorkar ka wym ap ko ya kani ka jingchah thngan, i dang pait khia i, dang pait pyrman i ya kini kiwa man kam kiwa pynlai da ki high level, kiwa lai laitluid ha u surok. Bad i dang pait i kam ka seiñ neibynta u dawa lada ym wai katkam wa yoh i hok yong ki paidbah, ki khian ki doi, phi leh ki heh ymtoh phi u yoh phi u lai ha uni u surok u laitluid kat u ngait phi neibynta u hoi tang ya phi kat wa ki khian ki doi ki hun bait phi, toh u yap thngan ki neibynta i khih i khan bad neibynta kani ka kam u toh wow ka jingchah thngan neibynta wow wai noh yow mooyong. Tæ nga kani ka message u e cha ka sorkar wa lada jia ino ino ya kani ka jingthah thngan wa uni u samla rangbah yong ka Ri Lum Jaintia u yeng dap chynrang, ka sorkar ka hap ban kit khlieh. Bad lada ka pynterha ki khon samla kin yamih ha kano kano ka bynta bad kan ding kan sa klang hapoh kani ka Ri Lum Jaintia lada jia iyi iyi ha kani ka jingthah thngan wa katu la phra sngi wa ka sorkar ym ap ko. Bad neiliang yong nga kam u president yong ka seng JRC, nga yeng ya ka nongrim kawa skhem wow kyrchan ya i Bah Marshal ha ka jingchah thngan. Bad lada jia ino ino i bynta, i u yeng i ka nongrim kawa skhem bad u pynkhih bien i hapoh ka Ri Lum Jaintia neibynta wa ka sorkar nei daw lada u chah thngan hapoh ka Ri Lum Jaintia haduh ynne ka sngi ym pu ap ki. Lada jia ino ino i bynta, ka sorkar bad ki bor yong ka sorkar ki hap ban kit khlieh na ino ino i jingjia iwa ka jingyakhih ka u heh na u heh tam ha kani ka Ri Lum Jaintia. Lada ka sorkar ym ap ko sa chi sngi ar sngi ya kani ka jingthah thngan, hap kam ki paidbah nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia i hap u phai khmat bad u booh i da ka jingyakhih ka u heh tam khnang wa ka sorkar u yoh ko ya ka jingtylli ka yong i, khnang wa ka jingtylli ka yong i u ye u rah ya ka jingjop bad u ye ka sorkar u pynlait ya uni u mooyong khnang wa ki khon ki kti ki pateng ki dang wan yow im ja ki neibynta ka ri ka yong i, yow chngaiñ ki ha ka imlang ka sahlang, yow ye ki leh pynstad pyntip ki khon ki kti ki yong ki, yow mih kitæ ki khon ki kti neibynta u rah nam u rah burom ya kani ka Ri Lum Jaintia hi yong i waroh kawi. Lada ym em i khih i khan, lada ym yoh i kamai kajih, kamno ki bei ki pa u ye ki pynstad pyntip ya ki khon ki kti ki yong ki, hawa ka khih ka khan ym em. Kat u kamtæ wa ka sorkar u phai khmat ko cheini wa lada wai ka yow mooyong dang bun napoh ka Ri Lum Jaintia ka yong i kiwa stad kiwa rah nam ya ka Ri Lum Jaintia bad ya ka jylla hi waroh kawi. Tæ neiliang yong nga kani toh ka khubor kawa chi ong i cha sorkar wa kani ka jingchah thngan yong i Bah Marshal sñiawbha ap, lada phim ap ka jingsawa ka kam yong ki nongchong chnong bad ki khon khynroo hapoh ka Ri Lum Jaintia kan sawa jam chisien ka sngi lada phi dang matlah phi ya kani ka jingdawa yong i Bah Marshal Biam. Tæ du itæ neiliang yong nga kam u president, e khublei o ya kani ka chnong kawa da e bor wow yoh ya kani ka jingchong chah thngan bad naduh ki VDP bad kiwa synran ya i Bah Marshal kani jingchah thngan. E khublei ya phi wa u Blai dang kyrkhu kyrdoh ya phi heino heino i bynta dang ye u pyndap pynbing ya ka yung ka sem bad heino i kam waroh. Bad e khublei leh ya waroh kini ki nongkyrchan kiwa emlang heini, yow luti ka jingsupport ka yong phi u man ko ka jingjop ha ka ri ka yong i. Bad e wa u Blai Kynrad u dang emlang wa phi bah, dang yoh phi ya ka bor, dang yoh phi ya ka mynsiem, khnang wa dang ye i u yeng dap chynrang neibynta u yada ya ka ri bad ya ka jaitbru ka yong i hapoh kani ka Ri Lum Jaintia. Tæ du itæ donhi, e khublei waroh kyllum kyllang bad yap ya kani ka khubor cha kiwa em ha yung ha sem leh wan kyrchan laduh ka mynsiem mih na yung na sem ya phi wan kyrchan ya i Bah Marshal khnang wow yoh ya ka jingjop ha kani ka jingchah thngan wa la phra sngi ha ynne ka sngi. Tæ du itæ neiliang yong nga, e khublei sa chisien, khublei chibun.